Komendant jednostki wojskowej przyszedł do żołnierzy, żeby zrobić z nimi pogadanka na tematy seksualne. Podchodzi tam do nich, pyta pierwszego, a jak tam te stosunki, tam coś. No, panie komendancie, miał jak stosunek z wiewiórą. Następnego pyta, a ty? No ja też miał stosunek z wiewiórą. Trzeciego pyta, a ty? Ty też miał stosunek z wiewiórą? Ja. Co za zboczeńcy, jak tu można męczyć zwierzęta? Przeszedł do ostatniego właśnie tego żołnierza, a ty? Tyś miał? Nie. Widzicie, przynajmniej jeden porządny żołnierz. A jak się nazywasz? Wiewióra. Krótko przed świętami do jednostki wojskowej przyszła wiadomość, że ma ich tam odwiedzić Matka Boska. Kurde, co to był za popłoch? Normalnie tam wszystko furgało. Wpucowali, czyścili, kaj i no co. Wszystkie plakaty z nagimi dziołchami znikły, flaszki. Nawet 3 się nawróciło. Przyszedł potem ten moment. Wojoki stają, orkiestra gra, przyłazi komendant. Łazi tam na ten środek i gada. Szeregowy Bosek, proszę wystąpić. Twoja matka przyjechała. Lekarz, psycholog w wojsku bada żołnierza. Co to jest, się pyta. A namalował kółko. To jest gołobaba. A co to jest? A namalował kwadrat. No, gołobaba. A co to jest? A namalował trójkąt. No też gołobaba. Szeregowy żołnierzu, to już jest tragedia. Wyście są naprawdę zboczyni. Co jo? A kto mi te gołe baby maluje? W pociągu w jednym przedziale jadą matka z dorosłą córką, żołnierz szeregowy i generał. Tak jadą, nagle wjeżdżają do tunelu i nagle słychać czas w pysk. Konsternacja. Wyjechali z tego tunelu i ta matka se myśli, fajno cera, no to może żołnierz ją tam chciał coś i dostał w pysk. Cera se zaś myśli, no mama mu swoje lata, ale musi się jeszcze podobać. Generał se myśli, żołnierz się chciał ją tam chycić, albo co? Odwinęła się i ją dostał w pysk. A żołnierz myśli, jeszcze rozwiadymy do tunelu i zaś mu przywala. Po służbie wojskowej przyjechał do domu żołnierz, ucieszony, włazi do domu, patrzy się, a na tapczanie siedzi 3 dzieci. Baba, co to są za dzieci? Jak to są za dzieci? No ten pierwszy, zanim żeś poszedł do wojska. A ten drugi? No ten drugi, jak żeś przyjechał na przepustka kiedyś. Nie pamiętasz? Na ten trzeci, no... Co ci przeszkadza? Przecież jest cicho.